Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Удмурт филология но журналистика факультетъёс одӥг институт липет улын. Та сярысь вераськонэз ӝыны ар котыр мылкыдъёсты бугыртӥзы. Али но уг чусэмо. Озьы бере, юанъёс кылемын на. Туннэ студиын Наталья Кондратьева, удмурт филология факультетлэн деканэз. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Наталья Владимировна, та воштӥськон пумысен туж пӧртэм малпанъёс, мылкыдъёс вал. Тани, шуом, кылсярысь, одӥгъёсыз шуизы, Кузебай Герд но Ашальчи Оки луысалзы ке, таӵе югдур воксё но ӧй луысалыз, удмурт факультет луысалыз, утемын луысалыз. Мукетъёсыз шуо, что удмуртъёс туж ӧжыт, туж-туж ӧжыт лэсьтӥзы факультетэз утён понна. Малы ке шуоно, дауръёсын соос котькинэн мукет калык малпанъёсын соглаш луыны дышемын. Мон тодӥсько, та пумысен тӥляд котьку но асьтэлэн малпанды вал. Мынам чакламея, туннэ нунал понна ини, институтлэн кылдэмез со, скорее всего, удмурт кылосбур факультетэз, солэсь традициоссэ, солэсь историзэ азинтон понна туннэ одӥгез вамыш. Вот мынам туж оскеме потэ, ортчозы нош ик аръёс, куке, асьмеос котьку но шуиськомы, история азинтӥське пӧртэм спиральёсъя, и вот вуоз нош ик вакыт, куке асьмелэн удмурт кылосбур факультетмы нош ик нимаз статус басьтоз, нош туннэ нуналэ асьмелэн тужгес но бадӟым асьме азьын сылӥсь ужпуммы со нырысь ик кадръёсты утён, со сяна удмурт кылэз, литератураез, культураез азинтон, но валамон ини удмуртлыкез озьы ик утьыны тыршон. Вот туннэ нунал понна, ваньзэ та ужпумъёсты быдэстон понна асьмелэн луыны кулэ пӧртэм рычагъёсмы, и со понна институт кылдытыса, со валамон ини луонлыкъёс сётэ утьыны. Мон шонер валасько, Наталья Владимировна, тӥ соглаш луиськоды туала улонлэн куронъёсызлы, вот али со воштӥськон туала улонлэн куронъёсызлы тупа, шуом. Но сюлмыныды тӥ соглаш ӧд луиське журналистика факультетэн огазе ужаны. Но сюлэммы милям пӧртэм луыны ке но, асьмеос дышыны кулэ огазе ужаса, одно ик мар ке но выльзэ, умойзэ лэсьтыны, малы ке шуоно, ог-огеныд ӟеч кенешыса ужаны быгатон, со тоже одӥгез технология туннэ нунал понна, кудӥз асьмемыз азинтыны, огазеяны кулэ. И вот мон нимысьтыз тау карысал ваньмызлы со адямиослы, кин тыршиз утьыны асьме факультетмес. Со возьматэ, асьмеос, удмуртъёс, зэмзэ но огазеяськыны но кулэ дыръяз быгатӥськомы шуыса. Институт кылдытон пумысен мылкыдъёс вал ни азьлогес но. Зэмзэ вераса, 2000-тӥ аръёсы университетын трос пӧртэм институтъёс кылдылӥзы. Кылсярысь, институт социальных коммуникаций, шуом. То есть кылдэмын вал бадӟым институтъёс. И милям чакламмыя, ми соку дась ни вал нимаз институт удмуртской филологии и финно-угроведения кылдытыны, малы ке шуоно, арлы быдэ соку трос студентъёс ми доры пыро вал, со сётӥське вал вылысен, Москваысен. Со сяна милям туж бадӟым выль усьтонъёсмы вал со кунгож сьӧрысь лекторъёсты финно-венгер кылъёсты дышетыны кыскон ласянь. Озьыен, оглом вераса, мон шуысал, вот, со вакытэ ик ми дась ни вал институт луыны, но институт асьме коже, малы ке шуоно, туннэ нуналэ ми, шуом, пӧртэм направлениосты огазеяськом ке, соку ваньмыз со институт филологиен герӟаськемын луысал. Туннэ нуналэ, вот 3-тӥ мартэ кутэм уж кагазъя, милям азинтӥськозы куинь направление: со филология направление, педобразование, педагогическое образование, дышетӥсьёсты дасянъя направление, но журналистика направление. Асьмеос быгатӥмы ке ваньзэ со куинь направлениосты рос-прос нуыны, рос-прос улонэ пыӵатыны, мон малпасько, со луонлык сётоз асьмелы нош ик выль кужым люкаса, выль сямен удмуртлыкез азинтыны. Кышкытлык вал, тӥледыз огазеялозы мукет факультетъёсын, кызьы, шуом, историкъёсты огазеязы философъёсын, шуом, соос туж-туж-туж пумит вал, эшшо кинэн ке но отын серекъяны но вал сыӵе, что малы историкъёсты вообще физкультура факультетын ӧз огазеялэ. Вот вал-а кышкытлык сыӵе? Зэмзэ вераса, историез, кыӵе ке секыт ситуацие сюриськод ке, одно ик учкыны кулэ дыр историез. Вот басьтомы ке финно-угорский вузъёсты, татын пӧртэм сямен югдур азинтӥськиз. Шуом, Мордва университетын, Саранскын, ноку но нимаз мордовское отделениез ӧй вал. Со котьку азинтӥськиз, традиционно азинтӥськиз филология направлениен, отын азьвыл но, али но мордва кылъёсты дышето ӟучъёсын но иностранный кылъёсын ӵош. Мукетыз сюрес со вал, шуом, Сыктывкарын сямен, Сыктывкарский государственный университетын 90-тӥ аръёсы вал туж бадӟым институт, институт финно-угроведения. Со вал туж кужмо, мон шуысал, туж азьветлӥсь институт. Но соосты огазеязы ӟуч филологъёсын, иностранной кылъёсын, кунгож сьӧр кылъёсын. Туннэ нуналэ, жаляса вераськомы, вот со коми отделенилы висъямын всего одӥг кафедра, со кафедраын ужало куинь-ньыль адямиос, куинь-ньыль ставка. Озьыен, вот 10 ар ӵоже та институтысь кылиз пичи гинэ кафедра. Куинетӥ сюрес со Мари университетын, отын нимаз вал институт финно-угроведения, таиз тоже, мон шуысал, туж кужмо институт вал ас вакытаз, но туннэ нуналэ соосты огазеязы национальной культурая факультетъёсын, международные отношения направлениен. И мон шуысал, вот та куинь сюрес пӧлысь туннэ нуналэ тужгес но ӟеч азинтӥське Марий Элын. Малы ке шуоно, Сыктывкарын со луиз одӥг гомогенной среда, и одӥгъёсыз мукетъёссэ быдтӥзы, сиизы. Мынам чакламея, асьмеос но озьы ик азинтӥськыны быгатысалмы. Но куке кылдэ пӧртэм направлениосын институт, соку та направлениос ог-огзэсты кужмоято гинэ. Шуом, Марий Элын со национальной культура, международные отношения, соос юртто азинтӥськыны национальной филологилы но. И вот мынам малпамея, асьме университетын та ӧр быръемын малпаськыса, малы ке шуоно, 90-тӥ аръёсы куке но журналистика факультет кылдӥз вал удмурт филология факультет бордысь. Озьы бере, асьмелэн уже огъя историмы вань. Со сяна, асьмеос пӧртэмесь, соин ик асьмеос узырмытӥськомы огъя институтмес. Шуом, журналистъёслэсь ми дышетскыны быгатӥськомы туала пиар технологиослы, шуом, компьютерной технологиосты мукет синмын учкыны дышомы. Нош журналистъёс милесьтым дышетскыны быгатозы кунгож сьӧр кылъёсты дышетон ласянь. Али ваньмыз потэ асьме бордысь. Кызьы асьмеос огъя кыл шедьтом, кызьы асьмеос котькудӥз ас интыямы ужалом, но кызьы асьмеос радъяны быгатом кусыпъёсты, шуом, асьме ректоратэн но, асьме кивалтӥсьёсын но, малы ке шуоно, мынам котьку сыӵе позиция, национальной ужпумъёсты, национальной образованиез курировать карыны кулэ не только университет, соин сюлмаськыны кулэ министерствоос, пӧртэм министерствоос. Шуом, малы асьмеос ноку но лыдэ ум басьтӥське национальной образованиез престижной карыны. То есть престижной луон понна отын дышетӥсьёс тоже шӧдыны кулэ кыӵе ке но социальный гарант. Шуом, басьтыны кыӵе ке но жильё социального найма, кудӥз пӧртэм удысъёслы сётӥськиз но, университетлы ӧз сётӥськы. Асьмеос лыдэ басьтыны кулэ, кызьы азинтӥське удмурт кыл огъя республикаын, малы ке шуоно, жаляса верано луиськомы, нуналысь нуналэ анай-атайёс адӟо, кызьы кулэсмо удмурт кылэз дышетӥсь классъёс. То есть со сяна, нимысьтыз милям факультетмы но мед азинтӥськоз шуыса, одно ик кулэ, котькудӥз удмурт адями мед валалоз удмурт кыллэн ӵуказе нуналыз вань шуыса, со пиналзэ мед дышетыны быгатоз анай кылызлы. Медаз кышка, малы мон сётом пиналме удмурт кылосбур факультетэ, удмурт кылэз дышетэмысь дугдо ни ук. Вот огъя сыӵе вылӥ обстановка, огъя калык пӧлын мынӥсь обстановка но факультет пушкысь обстановка, соос ик возьматозы, кызьы асьмеос быгатомы туннэ нунал понна азинтыны но азьпала нуыны институтмес. Наталья Владимировна, али тани мон кылзӥськисько, сыӵе яркыт кивалтӥсез, шуом, деканэз али, вот, тодмо ӧвӧл на, кин луоз кивалтӥсез институтлэн, но вераськон потӥз сыӵе, Наталья Владимировна Кондратьева кошкыны малпаське шуыса. Ну, татын пӧртэм сюресъёс луыны озьы ик быгато, но малы ке шуоно, мон шуысал, кивалтӥсез котьку но быръе нырысь ик ректор, соин ик татысь ваньмыз потоз ректор бордысь. Соин ик адӟомы, кызьы азинтӥськоз. Малы ке шуоно, кошкысал ке, шуом, мон уже кошкысал ни азьвылгес, ноябре, куке та ужрадъёс кутскизы. Мынам туннэ нуналэ мон азьын сылӥсь задача со асьме факультетмылэн традициосыз медаз пыре. Асьме факультетмы нокыӵе но, шуом, паникае медаз пыры, но мед ми туннэ нуналлы ми азьын сылӥсь задачаосты ваньзэ быдэсъялом. То есть милям али зэмзэ но ортчо пӧртэм ужрадъёс, и вань энергимы мед мыноз зэмзэ но дышетон удысэ, пӧртэм внеучебной ужрадъёсты ортчытон понна. А вот уже ваньмыз со эмоциональной люкетэз, шуом, со луыны кулэ палэнын, сое ми дышетскыны кулэ вормыны. Ярам, сыӵе мылкыдды вал ке но, со палэнэ кылиз шуыса, мон туж шумпотӥсько. И табере мынам эшшо одӥг юан сётэме потэ. Яра со сярысь вераны, институтлэн липет улаз удмурт филологи факультет факультетэн ик кылёз шуыса. Вот туннэ нунал понна Галина Витальевна Мерзлякова ректоренымы ми шедьтӥмы огкыл, солы юрттэт сётӥз Удмурт Кенеш но, и со понна нимысьтыз тау кариськомы, и опять-таки интернетын ӝутскем пӧртэм мероприятиос ортчытӥсьёслы но, Удмурт Кенешлы но. Зэмзэ но туннэ статусэзъя Институт удмуртской филологии, финно-угроведения и журналистики, солэн структураез нимаз люкетэн, нимаз ёзэтэн кылемын факультет удмуртской филологии. То есть асьмеос та брендэз кельтыны быгатӥм туннэ нуналлы, оскисько, азьланяз но озьы луоз шуыса со. Но соин ик вот та но оскон сётэ асьмелэн огъя ужмы пайда вае шуыса. Шонер валасько. Бен. Институт пушкын. Институт пушкын факультет. Бен, со одӥг гинэ, университетын кылемын на одӥг гинэ факультет, со милям факультетмы. Но со пыре нырысь ик институтэ, и вот уже мукет институтъёсын луэ одӥг радын. Соин ик оскон кылдэ, Наталья Владимировна со факультетэн кивалтоз ик. Ну, оскомы. Табере мон малпасько, та юан тоже шугъяськытэ тросэз, малы ке шуоно вуэ тулыс ни, вуэ гужем, школаез йылпумъясьёс. Соос понна, вот мар верасалды, адямиослэн, малпасько, мылкыдзы туж трос, адямиослэн туж трос, егитъёслэн мылкыдзы пырыны вань факультетэ, институтэ табере шуом ни, вот. Тӥни та воштӥськонъёслы луыса, кытчы соос пырозы? Кышканэз номырлэсь ӧвӧл. Малы ке шуоно, котькудӥз абитуриент, кытчы со пыре, со пыре направление. Одӥгъёсыз быръёзы, шуом, филология направлениез, удмурт кыл но литература, шуом, англи кыл, яке удмурт кыл но литература, венгер кыл. Мукетъёсыз быръёзы дышетӥсьлэсь удыссэ, но пырыны мылкыд карозы педагогическое образование направление. Соос туннэ уз пыре нимысьтыз факультетэ, шуом, институтэ, соос туннэ пыро факультетэ. Август толэзе соосты ми зачислять кариськомы бюджетной интыосы. Но та вакытэ ик кылдэ уже нимысьтыз структура, нимысьтыз институт, кытчы выжо вань туннэ нуналэ факультетамы дышетскисьёс но. То есть август толэзе вань дышетӥсьёс, вань студентъёсмы, соос выжо институтэ, институт удмуртской филологии, финно-угроведения и журналистики направление. И отчы ик ми зачислять кариськомы выль пырись абитуриентъёсты но. Бюджет интыос, дышетӥсьёс, вот соосъя, лыдзыя мар ке воштӥськоз-а? Дышетӥсьёслэн лыдзы, шуом, бюджет интыос, соос ваньмыз васько Москваысен, то есть котькуд арлы ми сётӥськом контрольной цифры приёма. Таяз арлы милям кылемын озьы ик кӧня кылем арын, со, шуом, 25 филологъёс, 15 педагогическое образование пырисьёс. Со сяна ми таяз арысен усьтӥмы на выль заочной магистратура, и, оглом вераса, милям студентъёслэн лыдзы таяз арын, ну, шуом, 20 пала интылы йылэ. Дышетӥсьёслэн лыдзы со герӟаськемын студентъёслэн контингентэнызы. Малы ке шуоно, отын вань нимысьтыз формулаез, то есть одӥг группаын дышетскыны кулэ 12-лэсь трос студентъёс. И со понна сётӥське нимысьтыз ставкаос. Озьыен, милям студентъёслэн лыдзы огъя будӥз ке, дышетӥсьёслэн лыдзы тоже будоз. Кыӵе ке муген со кулэсмыны кутскиз ке, со дышетӥсьёслэн лыдзы но кулэсмоз, и со герӟаськемын ӧвӧл институт-а луоз, факультет-а, со сыӵе естественный отбор, шуом ни, кудӥз, жаляса верано, ну, туж ик трос луонлыкъёс уг сёты национальной образованилы, малы ке шуоно, асьмелэн ведь удмуртъёс пӧртэм удысын ужаны кулэ, и соин ик ми тыршиськом группаосты пичиесь лэсьтыны, отын зэмос специалистъёс дасяны. Нош таӵе расчётъёс, таӵе показательёс, соос милесьтым бурдъёсмес кӧня ке вандо. Соин ик со вот огъя Россиын шуыса валаськом. Та огъя Россиын тае ми нокызьы воштыны ум быгатӥське. Жаляса верано луиськомы. Я, Наталья Владимировна, берпуметӥзэ, йылпумъян лэсьтыса. Мон шонер валасько, кышканы кулэ ӧвӧл. Али воштӥськонъёс со туала улонлэн куронъёсыз, и со воштӥськонъёс, мукет улосъёсын ӵошатыса, вот, тазьы малпаськоно ке, кивалтӥсь умой луиз ке, уродзэ вайыны кулэ ӧвӧл асьмелы. Мынам оскеме потэ озьы, малы ке шуоно, кивалтӥсьлэн позициез бордысь потоз тросэз, и соин ик оскем потэ, вот, та институтлэн кылдэмез, быгатыса ужаса, коллективлэн но, студентъёслэн но, кивалтӥсьлэн но одӥг, огазе кариськыса ужаса, институтлэсь туннэ нуналлы кышканэз ӧвӧл. Со луонлык сётоз пӧртэм направлениосты но азинтыны, но и выль сямен кыӵе ке но выль ӧр вайыны углом милям факультетэз азинтон ласянь но, но и нимысьтыз кадръёсты дасян ласянь но. Туж бадӟым тау ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау юанъёслы валэктон сётэмды понна. Тау бадӟым асьтэлы. Табере ваньмыз верамын ни кадь. Будэтоно номыр. Пумиськом арня ортчыса табере ик. Ӟеч луэ.